Тӧвся трасса, ӧшинь сайын 20 градус кӧдзыд, туйыс зэв вильыд. Та вӧсна шофёр оз тэрмась, ӧд фургонын зэв колана груз. Сійӧс важӧн нин виччысьӧны Чувашияысь стрӧитчысьяс, мый та кадӧ уджалӧны вичкоын. Налы вайисны цементӧн 10 мешӧк. Сьӧктаыс быдӧнлӧн 50 килограмм. Стрӧитчан материалыс колӧ уна, ӧд кадыс абу жальтӧма крамсӧ. Цементысь ӧтдор мужичӧйяслы вайисны дизельнӧй ломтас, мый колӧ шоныд сетан пушкалы. Сы отсӧгӧн шонтӧны кирпич да гудыртӧм цементсӧ. Храмыс зэв кӧдзыд, температураыс ывлаын кодь, та вӧсна вӧчасьны зэв сьӧкыд. Ляйын вичкосӧ кыпӧдлісны 19-ӧд нэмын, йӧзыс висьталӧны. Сэки кужлісны стрӧитчыны, та йылысь висьталӧны и мужичӧйяс. Ӧні стрӧитан материалъяс пӧ ёна омӧльджыкӧсь кирпичысь, мый вӧчлісны матӧ 150 во сайын. У нас что, как стекло трескается. У них нет. Кирпичи лучше. У них даже не раствор, я не знаю, как строили. Белый раствор. Ӧні уджалысьяс мӧскитчӧны да вӧчалӧны содъяс, медым воӧдчыны джуджыд стен да йиркӧдз. Сӧмын та бӧрын позяс вежлавны киссьӧм кирпичсӧ. А та шойччан лунъясӧ Ляйӧ локтасны эскысьяс, медым отсавны уджалысьяслы лӧсьӧдны грездын налысь быдлунся олӧмсӧ. Приедем в воскресенье после службы, останемся. Тут у нас есть дом с баней. То все приготовим, чтобы хоть помылись. Ми локтам воскресенье, служба бӧрти кольччам. Тані эм керка да пывсян. Ломтам сійӧс уджалысьяслы, медым вермисны мыссьыны. Та вӧсна коді кӧсйӧ отсыштны, вермас тшӧтш волыны. Шуам, лым зыртны, пес поткӧдлыны. Медым стрӧитчысьяс эз воштыны та вылӧ кадсӧ, а вермисны дырджык вӧчасьны вичкоын. Дерт, кӧдзыд поводдя да дженьыд лун вӧсна уджыс надзӧн кыссьӧ. Но та вылӧ видзӧдтӧг эскысьяс кутӧны лача, мый налӧн артмас ловзьӧдны Ен керкасӧ. Ӧні тӧвнас колӧ вежлавны вылыс судтасьыс киссьӧм кирпичсӧ, медым гожӧмнас сувтӧдны выль могъяс.